Ndibulise ke kubadala abakhoyo, ootata, oomama, ikhaya lakwaTatungwala nekhaya lakwaTatufihla. Sibulise ke ngelihle igama lenkosi yethu uYesu Krestu. Amen. Okokuqala masithi ngxe esiguqweni, akuhlanga lungehlanga. UThixo obenikile ikwanguThixo nothabathileyo, sithi igama likaYehova malibongwe lidunyiswe nokubana iimeko zithini na. Sizawuthi ke ngalo mzuzu ukonga amaxesha sinikezele ke kwikhaya likwazi ke ukwenza ke ii-rituals zalo. Emveni koko samkele ke ubabalo lukaThixo siye emadlakeni. Into eninzi sizayiqhuba ke ecaweni xa siqhuba ke inkonzo ye-funeral khona. Sawunikela ke kwikhaya if linamazwi liza kuwenza kumfi lenze njalo, if akukho sisamkele ke ubabalo lukaThixo siye emadlakeni. Mandicele ke ibandla lonke ke sinike imbeko sime ngeenyawo samkele ubabalo lukaThixo. Ubabalo lwenkosi yethu Yesu Krestu, uthando lukaThixo uYise nobudlelwane bukaMoya Oyingcwele mabuhlale buphumle nathi sonke apha, ingakumbi ikhaya lakwaNgwayi nekhaya lakwaFihla ngoku nakwanaphakade kanaphakade. Amen. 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 Inkosi ke singahambani ke ngenkosi.